Magpapadangat ang Office of Civil Defense o kung OCD. Ilibre nga roll-on, roll-out o kung RORO 3 parota nga Tacloban ti PAGTITIKANGAN tinikangan June 18 para mga kargamento nga may adadara nga essentials nga perishable nga mga produkto. Sunakan OCD Eastern Visayas Regional Director Lord Byron Toricarion, paano itong pitan nga masiguro ano parupadan nga supply itong pagkaon ngan iba pa nga mga pangunahon nga panginahanglanon nito ng mga probinsyahan Leyte ngan Samar. Akos magsakay hintran nga trucks kada biyahe itong kada RORO vessel hapag tabok itong San Juanico Strait kundi ina may unom nga biyahe kada adlaw ito nakatalan harota han Tacloban to Amandayihan nga akos naman magsakay hin 180 nga truck harayo haanay 100 o kun 1,400 nga truck kada adlaw nga naagya sa San Juanico Bridge sa ano itong limitasyon. Mahagos naman in upat nga 5 ka bulan itong libre nga biyahe ngan posible pahilawigon kung may ada sa dang nga pondo. Nakatalaan naman sa pinala han Department of Agriculture kung DA ang National Control Policy nga paglulunsar hina mobile application para 20 pesos per kilogram nga bugas. Halaram ito na 20 bigas meron na. Inalauman nga sasakupon hito na 20 pesos nga national policy itong control mechanisms itong logistics, sale, distribution, payments, volume allocation, purchase limits, gan program expansion. Pero basta ra pamunuan ang opisyal nga igpapatuman ang national policy ha January 2026. Labot ang national policy, posible gihapon pagdumaraon ang 20 pesos per kilogram mobile smart application YANA nga Oktubre. Nanguna naman itong Katubig Northern Samar Half-Float Parade Competition han IBABAO Festival 2025. Tikang han 17 nga mga munisipyo nga nagpartisipar. Kumarawat itong munisipyo in cash prize nga maabot 450,000 pesos. Sa mga designers itong float, warayra magdahom nga itong ira float ang maging champion. Kinang nga tuig pero dako ini nga comeback. Tikang itong ira ka-disqualify last year. Nag-second place naman ito ng munisipyo ito na San Jose nga kumarawat hin 350,000 pesos. Third place ito palapag nga nakadaog hin 250,000 pesos. Fourth place ito Lope de Vega nga nakakuha hin 150,000 pesos. Gan 100,000 pesos naman ang nakarawat itong fifth place nga munisipyo hiton San Roque. Mababaroan na kiusa IBABAO Festival Float Parade. Yana nga tuig itong mga munisipalidad han Lavisares, Mondragon, Silvino Lobos, San Roque, Lauang, Palapag, San Jose, San Vicente, San Isidro, Lope de Vega, Catarman, Victoria, Mapanas, Gamay, Catubig, ngan Las Navas. Magahatagin libre nga check-ups itong Department of Health o kung DOH. Para mga first-time schooler, yan nga pag-aabre hito na klase yan nga Lunes, June 16. Sa mga DOH, pagbubuhaton ito ng aktibidad, hadurlain nga pampubliko nga eskwelahan na kudiin, kaupon din itong check-up ha nutrisyon, matangan, pandugog. Igin pang bitihapon ito na pamunuan nga nakatalantikangan ang pagbabakuna para mga estudyante bulo ito ng Oktubre. Kaubrang gihapon itong vaccines kontra tetanus, diphtheria, gan human papilloma virus o kon HPV. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.